Украинан дуьхьал дӀахьочу тӀамехь Къилбера, Къилбаседа Кавказера беллачийн терахь 10 эзар сов ду. Царах дукхагӀа долу дакъа Къилбаседа ХӀирий чуьра ду. Иза кхочушдина зераш дац. Эшамех долу бакъдолу терахь Ӏедало хьулдина ду. Дукхахьолехь Кубанера беллачех хаа аьтту хуьлу. 2377 стаг ву уьш. Уггар кӀезиг белларш бу ГӀалгӀайчохь. Цигара 11 стаг велла тӀамехь. Делахь регионехь бехачу бахархошна дуьстича, дукха нах кхелхинчарлахь ю Къилбаседа ХӀирийчоь. Республикехь бехачу 685 эзар бахархойх тӀамехь велларг ву 660 стаг сов. Олуш ма-хиллара, Къилбаседа ХӀирийчоь Оьрсийчоьнан регионера форпост ю. Халахеташ делахь, хӀирий баккъала а тешаш бу шаьш арабаьккхинарг сийлаллин некъ бу аьлла, оццу форпостизмца боьзна болу. Иза дуьххьарлера бахьана ду. ШозлагӀниг такхалур доцу декхар ду. ХӀиришна хетарехь, 2008-чу шарахь Къилба ХӀирийчоьнан шайн пачхьалкх ларъян латто Оьрсийчоьно гӀо динчул тӀаьхьа къам хӀинца такхалур доцучу декхарехь ду воккхаволчу вешина хьалха. КхозлагӀниг ахча доцуш хӀун дийр ду. Регионехь юкъарчу барамехь алапа ду 25-28 эзар сом. ТӀаме вахча луш дерг ду 200 эзар баттахь. Цул сов, цкъа луш долу ахча ах миллион герга ду. Ткъа лазавахь я вехь, и кхин а миллионашка ахча ду. Цо дуккха а нахе ойла а ца еш, гӀулчаш йохуьйту. Конечно, это толкает людей, безусловно, на очень необдуманные, непродуманные поступки. ТӀамехь байина Къилбера, Кавказера бахархой къанлуш бу. 2022-чу шарахь юкъарчу барамца дуьстича церан 23 шо хиллехь, хӀинца и 36 шо ду. Ӏедало деш дӀахьедарш доллушехь, Курскехь вийначу кхаа салтичех хууш ду. Кхин цхьа салти лар йоцучу вайра 2022-чу шеран гӀуран баттахь Новороссийск цӀе йолчу хӀордкеман тохар дича. Къилбера, Къилбаседа Кавказера беллачех хӀоттийначу тептарехь йиъ зуда ю, царех шиъ лор яра. 2022-чу шеран чиллан баттахь схьа дуьйна тӀамехь беллачех тептар ду кечдеш тхан редакцино. ТӀаьхьарчу шарахь беллачех кхочу хаамаш алсамбевлира. ТӀаме хьажийна масех бутт балале хӀаллакьхуьлуш бу дукхахболу салтий. Украинехь белларш мел лахара а 78 эзар стаг ву. Церан цӀераш билгалъевлла оьрсийн Би-Би-Си сервисна, Медиазона гӀирсан журналисташна.